Dongat tuh namin ya sor kamu nak kini takas do dia daro di tengah-tengah di Simangan Jana. Kami mana tuh dua muna di sur. Nyong mahami torop supigan na dong di kecamatan Koluledong. Kalau tuh sorobe untuk yuk kami do suri alang halangan daw lima ito dalay da. Di sur. Rodo kami dilas ni nami mabuan silas ni nami ina ulos torok rabu. Unang nilai siyan arga ni ulos na uwan nami. Bering ma ito, bering malay dilas ni nami di ulang muna di bangsa tikyo. Kasi marwan ni Tuhan di jalo masaluhu na akatamyang tas sedatai do habis sedatamyang lo hula-hula muna na raw sa siluhida. Adong lohatan dito Tuhan na matong digijang men na harirang dito ro pangkongkoman. Bada mo matong na jadi sirang to di mo mamarsiho. Taki dalawa lang inagaring kagdaragaring. Tuhan anak mo partay dalaw ulu balang doot burung muna para mas doot pare. Uga tuluhali asa dabot sungod dalian na tuloy. Sa di solo sa tuwor sa de tigaras. Law pa sa doon na ulos sila sinuruhan namin Tuhan muna liling may tamang ulos sa ito panggabihan sa ito parhulmar. Tusong ini beolos tolong rabu na buhay pasata memang baru saya diwata mapasik ko po dito pasok-pasukan. Tusong ini may mga tuho namin na rosya sorkam. Maulo tusong ini be apara si Doli iharoro namin man naman robi uduran dilas ni rata di sektikyo. Ada tapula di sebagai gading mani di sebangiringan. Oras maitan na marang pinagparo buta sa nila na ipapos na ng Deportivo. Olo itamar si Bayri Iringan. Simona. Jadi ano ito para puro. Jadi seorang do, idorong namin ito hamon na perjolo sa hali, sa kaposong mapasatok ko ito mati. Jadi seorang do mengguru ng dohto na puro.
Itiki naro amang guru namin na binaborhak muna tutungan ni Jabutkan. Mas disido sikop huatay hami sa luho na. Mulai sa ni sa do kumpulan ni Naposo mulong na diyan hutata. Jadi alas subuh itiki na sida dohot ikiripod do tuaw imas sebagai songot silehon-lehon na sida siyan kumuan Naposo. Jadi ala di dohoron nabi Tuhan muna hatay Naposo doda jalatonana mula pesongonon diberi kamu na ulus na pinasa na sida Tuhan muna tanya ko kamu nama dongan Naposoi dongan muna hiyan kanggian yan tibu na sida muse dapotan rokap songok kamu na langsung dihami apa muse ison rohami siap pengetuan di huta imana laho pasahaton ulus si torok rabu Tuhan muna asa songon nariro si tua-tua madohonon nami Tuhan muna aik marjulak-julak manila siyan holak kolang ni baju julak-julak nai wano may tuta-butamu hata pasu-pasulan saluhuna siyan sirajani hula-hula muna apuha muna may jalabuan hamu tutongan ni jabu.